بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah. Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къенин жуьмя заман чна таблигъдикай, диндин рекьиз тӀевир гуникай. Вири пайгъамбарар, عليهم السلام, абур Аллагьдин рекьиз тӀевир ганваз я, абур хъсан шейэр, хийир авай шейэр, ферзер кьилиз акъудайваз я, абур чаз Аллагьди къадагъа авунвай шейэр, чаз зиян шейэр, чаз писвилер, мурдарвилер гъизвай шейэр, абур чаз инкар авунваз я. Гьакъикъатда таблигъ чаз чир хьана кӀанзава виридалай Аллагьдин вилик еке къимет авай кӀвалах я. Талгьат ама виридалай хъсан пайгъамбарарди, عليهم السلام, виридалай хъсан кӀвалах пайгъамбаррик Аллагьди аманат авунва. Гьакъикъатда Мугьаммад пайгъамбар خاتم الأنبياء, вири печать, вири пайгъамбаррин хатим, Аллагь къалахъ са пайгъамбарар гьакъикъатда и дуьньядиз хтизвач, и пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чаз весият тунва, пайгъамбар лугьузва хьи, вичин гьадисда пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: بلغوا مني ولو آية. Чуьне лугьузва, яни мусурманриз, чуьне агакьара лугьузва залай са аят хьайитӀани. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, хотя бы чав еке кӀвалахар тахьайтӀани, амма пайгъамбардин веси кьилиз акъудун патал гьар са мусурмандин аваз я хьи, гьатта са аят хьайитӀани, са ихтилат хьайитӀани, пайгъамбарди кьунвай са лагьанвай гьадис хьайитӀани, вичелай масадаз агакьарзава. Има гьар са мусурмандин хиве ава. Гьакъикъатда, инсанар гьар жуьре, инсанар илим къачунвайбур ава, инсанар ава чпин кӀвалах авайбур. Амма и алай девирда, заманада дин агакьарзавай каналар, дин агакьарзавай жуьреяр пара ава. И гьабурукай са канал, са ихьтин еке къимет алай, еке алимри фикир гузвай, вири алимри тӀалабзава гьа рекье жигьад тухун, яни гьа рекье кӀвалах тухун, гьам цӀикӀирин распространять има Дагъустанда авай всероссийский газета Ассалам. Гьакъикъатда Ассаламдин къене, гьа Ассалам акъудун патал са алим ваъ, кьве алим ваъ, ана гьар вичин рекьихъ алимар ава, 12 алимди лугьузва, амма проверка ийиз лугьузва, акъудун кӀвалахиз яни, гьар рекьихъ чаз Ассаламдин статья акъатзава, хизанрин рекьихъ, капӀ физватӀа, гъилел чан фир къачузватӀа, разводрин месэла, къилихрин месэла, и гьа статьяяр акъуднавай, гьазурнавай вязаяр проверка авун патал 12 алим жезва. Чна фикир ая, и гьакъикъатда ана авай информация, яни ана авай илим, има сад лагьайди дуьз илим я, кьвед лагьайди има достоверный илим я, и талгьайтӀа чаз гьи алат фикирда аквазва, чӀуру рекьер гуз кӀанзавайбур инсанар, чӀуру рекьер, дуьз рекьелай алудиз кӀанзавайбур, абур гьа чӀуру илимдал точка эцигна, яни акцент гьадал эцигзава, инсанар чпиз кӀанзавай мнениедиз, убеждениедиз, амма патал инсанри чпиз кӀанзавай кӀвалахар авун патал. Гьа тирна Ассаламдин къене ахьтин моментар допускатьзавач, ахьтин кӀвалахар, ахьтин кӀвалахриз рехъ гузвач. И гьар са инсандизни Аллагьди вичин ихьтин са талант гузвай, са пай гузвай я. Чна, чаз дин агакьарзавай Аллагьди ахьтин илим ганвачтӀа, чахъ ахьтин пай авачтӀа, чав кхьиз жезва газет Ассаламдин, и гьам чав цӀикӀер жезва. Гьакъикъатда, уже чна са вич са 10 алимди чпин дуьз чарар, дуьз илим авай чарар кхьена жи кӀвализ къанватӀа. И мадни Къуръанза аят лугьузва, гьуьрметлубур, بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Чуьне лугьузва, Аллагьзан рекьиз эвер це лугьузва, акьулдаказ и хъсан вазар, хъсан насигьатар галаз. Гьакъикъатда, эгер чахъ дуьздаказ, ихьтин камалдаказ сабур авачтӀа, дуьздаказ хъсан динзан гъавурда кьунвачтӀа, чал агакьар жезвачтӀа, саламза къене алимри гьа моментарни, гьа моментриз килигзава. ТалгьатӀа абур килигзава, гьи алат, фихьтин девр ятӀа, инсанри фин жуьре информация кьабулзаватӀа, инсанриз вуч информация кӀанзаватӀа, абур Къуръанза чаз Аллагьди лугьузвайвал акьулдаказ, хъсан ихтилатрикай са инсанзан такьазва. Чуьне фикир це, са инсанзан. Не то что мусурманри, дуьньяза авай кьадар инсанрин садан ягь-намусни абуру а газетдин къене задеватьзавач, яни садан ягь-намусни хкьазвач. КӀанзатӀа кафир хьуй, кӀанзатӀа мажус хьуй, кӀанзатӀа фихьтин кӀанда миллетдин инсан хьуй, гьа газетди вири инсанрин ихьтин праваяр защищатьна акъудзава. И гьакъикъатда а газет чна кхьена, чаз рикӀ ахъайна, ам чав жи стхайри распространяться вири Россиядин къене рикӀ ахъайна, любойдаз чаз ама кӀелин лугьуз, любойдаз чаз подписказни эвер гуьзва, и любойдаз, гьуьрметлубур, чаз кӀан хьайитӀа, ама савкьват яз гьадаз агакьна жезва. Им ихьтин са виридалай чӀехи момент я, гьакъикъатда чна гьар са са ваза а саламзан подписказаз, таблигъзаз акъудзавайди я. Мадни Къуръанза, гьуьрметлубур, чаз лугьузва хьи Аллагьза, بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Мусурманриз Аллагьза эмир гузва, Аллагьза ая лугьузва, чуьне хъсан кӀвалахрал садиз куьмек ая лугьузва, а пис кӀвалахрал чуьне садиз куьмек мийир лугьузва. Гьакъикъатда, эгер мусурманриз аквазватӀа, муайян мусурманри дин цикирзава и газетдихъ еке эвер гузва, а чун кьулухъ хъсан иман мусурманрин лушан жезвач лагьайтӀа, Аллагьза прямом тексте, прямой ихтилатрикай чаз эмир гузва чна куьмек ийида. Гьакъикъатда, эгер газет мус башламишнавайди акъудиз, газетдихъ еке история ава, 1990 лагьай йисалай сад лагьай газет акъатнава, яни сад лагьай номер а чӀавуз башламишнава акъудиз, къенин йикъуз уже 2018 лагьай йис я, има 24 йис я газет акъатиз, газет лезги чӀалаз мус акъатзавани суал акъатайтӀа, 1999 йисалай лезги чӀалаз акъатзава, тираждикай хабар кьуртӀа, тираж хьана 120 агъзурдалай пара хьанва, чӀуьд чӀалаз акъатзава, Дагъустандин миллетрин почти вири чӀалараз акъатзава, основной табасаран, лезги, авар, лак, къумукъ, дарги, и чӀалараз, урус чӀалаз акъатзава, татар чӀалаз акъатзава. И мукьвал вахтунра редакторрихъ галаз рахана, газет агакьарзавай инсанрихъ галаз раханзава хьи, и мукьвал девирда Аллагьди гайитӀа лугьузва, английский чӀалазни акъудиз башламишзава. Гьакъикъатда, хуьруьн къене чна подписка башламишнава, алатай понедельникдиз Бабаюртовский райондин имамар, Бабаюртовский райондин имамар, районда авай имамар чпин куьмекчияр галаз атана, хуьруьн къене подписка башламишнава. Чнани чаз жезвайвал абуруз куьмек авуна, иншаллагь, подписка чна продолжатьзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадис вуч лугьузва? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадис лугьузва хьи, Муаз бин Жабал Йемендиз физвай чӀавуз, я Муаз, лугьузва, Фикир це, эгер чун себеб хьана са гаф хьуй, са расходнавай са 10 манат, 20 манат, 100 манат, 1000 манат хьуй, гьам себеб хьана дуьньядин къене сад динзаз атайтӀа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, ам чаз хъсан я лугьузва и дуьньядилайни, и дуьньяда авай шейэрилай. Гьакъикъатда жезвай кьадар чна ихьтин мумкинвал гъилихъ ахъайна кӀанзавай туш. إن شاء الله, газет себеб хьана са кас ваъ, агъзурраз, агъзурраз инсанар рикӀ ахъайзава. ТЕК са газет ваъ, алимар гьакӀ, гьакӀ Россиядиз масанриз фена, абурун ийизвай расходар газетдиз жезвай доходдикай ийизва. Мад Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда хьи, إنما أنا مبلغ والله يهدي. Гьакъикъатда лугьузва, за лугьузва эвер гузвай кас лугьузва. А рекьел эцигзаваз, гьидаят гузваз, им лугьузва Аллагь я лугьузва. وإنما أنا قاسم والله يعطي. А за лугьузва квазвай кас лугьузва, а гузваз лугьузва Аллагь я. Гьакъикъатда им чаз виридаз мизан тараз хьана кӀанзавайди я. Чна садан фикирна кӀанзавай туш хьи, са зур ихтилатар жезва инсанрин сивяй, или илим авачиз акъатзава, или фагьум гузвач, яни чпи ихтилатарна, инсанрин, чпиз къазанмиш са инсанзаз са хъсан кӀвалах авурла, не то что динзаз атана, и башламишна чпин тарифар затӀаз икӀ лагьайди я, ам икӀ авуна, зун икӀ, ахпа затӀаз икӀ авуна, ам икӀ лагьана, а Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч лугьузва? За лугьузва агакьарзавай кас лугьузва, рекьел эцигзаваз Аллагь я лугьузва. За лугьузва Аллагьди ганвай ризкьи пазваз лугьузва, а гузваз лугьузва Аллагь я лугьузва. Ва чна са ихтилат авун себеб хьана даже са динзаз атайтӀа, сразу чна и гьадис рикӀел хкана кӀанзавайди я. Яни жи хиве а инсанзан рикӀ ахъайин авай туш, я Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم хиве хьанвай туш инсанрин рикӀел ахъайин. Пайгъамбарзан хиве аваз вучди? Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم хиве авай кӀвалах гьам я хьи, таблигъ, инсанрик агакьарун. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم агакьарна, последний حجة الوداع, эхиримжи прощальный гьаждихъ галай чӀавуз Абу Бакр, Аллагь рази хьуй адаз, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم куцуна башламишна лугьузва, за чуьк агакьарна дин. И сагьабайри лугьузва, агакьарна, я Расулуллагь. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, я Аллагьдин элчи, вун шагьид хьайила, за абурук агакьарна. И сагьабайризни эмир гана, чуьнеллани дин агакьарайла, муькуьнлани агакьарзаватӀа, ник агакьарнаватӀа, гьам хъсан гъавурда гьатна. Гьахьтин ихтилат авуна Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم. Яни ни агакьарзаватӀа, ник агакьарнаватӀа, муькуьн гьам хъсандаказ гъавурда гьатна. И гьадис имам Бухариди гъизва. Гьадин гьакъикъатда чазни, Аллагь шукур, хъсан-пис чирнава, Аллагьди дуьз рекьел эцигнава, и чазни чал чан алай кьадар инсанрин, яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم авунвай таблигъ безразличие хьана кӀанзавай туш, чнани чал жезвай жуьре агакьарна кӀанзава. Гьарда вичив фихьтин, Аллагьди фихьтин возможность, фихьтин мумкинвал ганватӀа, гьакъикъатда гьада гьа мумкинвал дин агакьарун патал, Аллагь садвиле чӀуру кӀвалахар акъвазарун патал, къени кӀвалахар авун патал, гьарда вичив жезвай жигьад авун кӀанзава. Виридалайни жезвай кӀвалах Пайгъамбардин суннат я, сифте жувалай башламишна. Жувалай гьар са хъсан кӀвалах башламишна, ахпа жуван мукьва-кьили, ахпа жуван акъвазна кӀанзава. Жезва гьахьтин инсанзаз гила чахъ мумкинвал аватӀа, гьадаз са газет кхьин. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадис вуч лугьузва: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Эгер лугьузва квез са мункар, чӀуру кӀвалах акуртӀа лугьузва, куьне лугьузва, амма лугьузва, дегишар ая лугьузва, вичин лугьузва, гъилиз лугьузва. فإن لم يستطع فبلسانه. Эгер лугьузва чав, амма гъилиз акъвазар жезвачтӀа лугьузва, а чӀавуз куьне вичин мециз акъвазар лугьузва. فإن لم يستطع فبقلبه. Эгер лугьузва, чав лугьузва, мецизни адаз лугьуз жезвачтӀа лугьузва, куьне лугьузва, гьам акъвазар ая лугьузва рикӀиз. Яни а инсанза ийизвай чӀуру кӀвалахдал чна чи разивал къалурна кӀанзавачтӀа. وذلك أضعف الإيمان, и гьам лугьузва иманзан виридалайни вичӀи пай лугьузва. Яни рикӀиз, инсанза вичин мусурманза чӀуру кӀвалахдиз са шейни тахкана, я гъилиз акъвазар жезвач, я мециз адаз куьч жезвач, и рикӀин къене ам нарази я, а ийизвай кӀвалахзалди, чӀуру кӀвалахзалди рази туш, гьам Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, виридалайни вичӀи пай лугьузва иманзан. Гьакъикъатда Аллагьди акъвазра, эгер инсанри чӀуру кӀвалах ийизвай чӀавуз, чи рикӀивайни наразивал чна къалурзавачтӀа, рикӀивайни чна гьа ийизвай кӀвалах кӀанзаватӀа, гьадахъ галаз, амма хъийизватӀа гьа кӀвалахал, амма вообще инсанзан опасный гьал я. Къуръанда Аллагьди лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Авун лугьузва хъсан гафар лугьузва, ни лугьузва, Аллагьдин рекьиз эвер гузватӀа лугьузва, и хъсан кӀвалахар гьа ийизватӀа, и лугьузватӀа лугьузва, зун лугьузва хъсан, яни зун мусурманрикай. Яни гьинлай хъсан гафар авун лугьузва, Аллагьди суал эцигнава. Яни, муькуьбур фикир це, Аллагьди лугьузва хьи, авун лугьузва хъсан гафар, ни Аллагьдин рекьиз эвер гузватӀа, яни хийир авун патал, чӀуру кӀвалахдикай яргъаз хьун патал, ай вичи хъсан кӀвалахарзава, и гьа инсан лугьузва хьи, зун лугьузва мусурманрикай. Яни има вири